A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Za'gengh mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih muangx Ging-Sou nyei waac yiem da'nyeic Ko^lin^to. Yie se Zeux Jiem En orqc, ih hnoi oix zunh Ziouv nyei kuv fienx, yaac oix taan naaiv deix Ging-Sou nyei waac yiem da'nyeic Ko^lin^to da'luoqc zaang yiem 16 yiemc mingh taux 18 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux mbuo se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie dongh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Weic naaiv gorngv taux Tin-Hungh nyei singx dinc se hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo hnamv taux loz-hnoi ndau wuov yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, singx dinc se gorngv taux biauv fai ndiangx, fai longc la'bieiv zoux daaih zeiz nyei fai, fai longc ndiangx gapv daaih, benx ndopv-liuh yaac fih hnangv ninh mbuo corng longc ndopv-liuh corng daaih. Naaic se dongh Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, caux ninh mbuo jiu tong nyei ziangh hoc. Ninh mbuo buangh, I^saa^laa^en Mienh buangh Tin-Hungh fai ndau wuov duqv caux Tin-Hungh jiu tong, Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem se yiem naaic singx dinc fai ndopv-liuh. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc, mbuo hnamv taux Ziouv Yesu nangh daaih, daic liuz nangh daaih nyei ziangh hoc, ndaangc Yesu oix faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc, fai ndaangc Yesu zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax, Yesu njaaux sai-gorx mbuo taux Singx Lingh nyei jauv. Ziouv Yesu jaa-ndaangc gorngv, yaac jaa-ndaangc mbuox taux sai-gorx mbuo fai sienx Ziouv nyei mienh, taux nqa'haav hingv Singx Lingh oix hnangv haaix nor daaih, liuz Singx Lingh oix hnangv haaix nor caux sienx Ziouv nyei mienh yiem. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv haaix nor haih benx Tin-Hungh nyei singx dinc? Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou, yiem Yo^han Sou 14 zaang 16 mingh taux 17, yie oix doqc naaiv deix i yiemc Ging-Sou, dongh Ziouv Yesu lengc jeiv nyei njaaux fai lengc jeiv gorngv taux Singx Lingh nyei jauv. Yiem 16 yiemc gorngv, Yie oix tengx Zaangc Diex tov, ninh ziouc oix bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo, caux meih mbuo yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic, Yesu gorngv taux Singx Lingh. Singx Lingh daaih nyei ziangh hoc oix caux sienx nyei mienh yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic, yietc liuz yiem oc. Haaix dauh sienx Yesu liuz, goiv hnyouv Ziouv Yesu, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yietc liuz yiem. 17 yiemc, naaiv dauh Singx Lingh dongh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh. Baamh mienh maiv haih zipv ninh, weic zuqc baamh mienh mangc maiv buatc ninh yaac maiv hiuv duqv ninh. Mv baac meih mbuo hiuv duqv ninh nyei, weic zuqc ninh caux meih mbuo yiem yaac yiem meih mbuo nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, baamh mienh eix leiz maiv sienx Yesu nyei mienh maiv haih hiuv duqv Singx Lingh nyei gong, zieqv maiv duqv Singx Lingh. Mv baac Yesu gorngv meih mbuo hiuv nyei. Naaiv Yesu gorngv caux sai-gorx mbuo, gorngv caux dongh sienx Yesu nyei mienh. Yesu mbuox ninh mbuo, mbuox sai-gorx fai sienx Yesu nyei mienh gorngv meih mbuo hiuv nyei. Maaih hnyouv eix leiz sienx Yesu nyei mienh hiuv duqv nyei yaac sienx Yesu nyei mienh se zipv Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yaac caux meih mbuo yiem, yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv Yesu laengz nyei waac. Yesu faaux tin-dorngh liuz, Singx Lingh njiec daaih nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo duqv zipv Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh cingx daaih yiem dauh dauh dongh sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo zunh kuv fienx, kuv fienx mingh taux haaix mienh goiv hnyouv sienx Yesu, haaix zanc goiv hnyouv sienx Yesu, Singx Lingh bieqc daaih zoux gong yiem ninh nyei hnyouv, bun ninh goiv hnyouv sienx Yesu, Singx Lingh ziouc yiem wuov dauh mienh nyei hnyouv. Weic naaiv dauh dauh mienh dongh goiv hnyouv sienx Yesu ziouc maaih Singx Lingh yiem wuov dauh mienh nyei hnyouv. Weic naaiv Baulo Saeng-Diex cingx daaih gorngv taux Singx Lingh nyei gong, gorngv taux yiem 2 Ko^lin^to 6 zaang 16 mingh taux 18 gorngv taux nyei jauv se dongh naaiv, gorngv mbuo mouz laanh mienh sienx Yesu nyei mienh se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc, bun cing gorngv benx Tin-Hungh nyei singx dinc dongh maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem, Tin-Hungh caux sienx Yesu nyei mienh yiem. Mienh muoz-doic, meih sienx nyei fai? Meih zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Meih sienx nyei fai? Meih maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv. Weic naaiv mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo zoux Tin-Hungh nyei singx dinc oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Weic naaiv ei jienv Ging-Sou 2 Ko^lin^to 6 zaang 16 mingh taux 18 yiemc, maaih i nyungc dongh sienx Ziouv nyei mienh fai dongh benx Tin-Hungh nyei singx dinc nyei mienh oix zuqc zoux nyei se oix zuqc da'yietv sienx wuonv fai sienx fai zipv Tin-Hungh laengz nyei waac. Da'nyeic daaih dongh mbuo zuqc zoux nyei buonc. Da'yietv se mv zeiz mbuo zoux nyei buonc, kungx zipv kungx sienx dongh Tin-Hungh zoux bun mbuo hnangv. Da'nyeic daaih mbuo zuqc zoux nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo aengx oix nzuonx daaih mangc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi 2 Ko^lin^to 6 zaang 16 mingh taux 18 yiemc. Ih hnoi oix gorngv nyei mbuo se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Yie oix doqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac liuz hitv dangh mbuo manc-manc porv mengh. 2 Ko^lin^to 6 zaang 16 mingh taux 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix-dangx? Weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc. Hnangv Tin-Hungh gorngv nor, Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem, oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Weic naaiv Ziouv gorngv, Meih mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc cuotv daaih, oix zuqc caux ninh mbuo bun nqoi, maiv dungx muoqv maaih uix nyei ga'naaiv. Yie ziouc zipv meih mbuo aqv. 18 yiemc. Yie oix zoux meih mbuo nyei Die, meih mbuo ziouc benx yie nyei naamh nyouz. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Ih hnoi yie mbuo doqc liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yie mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv yaac dorh daaih longc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dongh Ziouv ganh, Tin-Hungh ganh paaiv daaih nyei Singx Lingh, dongh yiem dauh dauh mienh nyei hnyouv, tengx njaaux yie mbuo benx domh fin-saeng porv mengh yaac njaaux yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc Ziouv aac. Liuz bun yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh weic naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yie tov jouh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix Ging-Sou nyei waac se zien leiz. Mbuo se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Dauh dauh mienh dongh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov dauh mienh se benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Benx Tin-Hungh nyei singx dinc se maaih Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv. Weic naaiv da'yietv ninh oix zuqc sienx fai oix zuqc zipv Tin-Hungh laengz nyei waac. Mienh muoz-doic, mbuo doqc liuz naaiv deix Ging-Sou mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh longx haic. Naaiv se benx Tin-Hungh lengc jeiv laengz waac, maiv daan I^saa^laa^en Mienh hnangv, maiv daan Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang dongh zipv naaiv deix fienx nyei mienh hnangv. Naaiv deix Ging-Sou yaac fiev bun taux mouz laanh mienh dongh goiv hnyouv sienx Yesu, yaac fiev bun taux mbuo Iu-Mienh ih hnoi dongh doqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, fiev bun taux mbuo Iu-Mienh dongh ih hnoi duqv sienx Yesu nyei mienh muoz. Gorngv mbuo dongh benx Tin-Hungh nyei singx dinc, oix zuqc zipv, oix zuqc sienx, oix zuqc kaux Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh hnangv haaix nor laengz waac bun taux mbuo, mienh muoz-doic aac? Tin-Hungh hnangv haaix nor laengz waac bun taux mbuo nyei maengc? Tin-Hungh laengz waac da'yietv, Tin-Hungh laengz oix caux mbuo yiem. Mienh muoz-doic aac, yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem. Meih hiuv nyei fai gorngv Tin-Hungh caux meih yiem? Meih sienx nyei fai gorngv Tin-Hungh caux meih yiem? Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Meih kungx sienx yaac zipv hnangv, meih ziouc za'gengh hiuv gorngv Tin-Hungh caux meih yiem. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se Tin-Hungh ganh gorngv nyei waac. Maiv daan Tin-Hungh laengz caux mbuo yiem, Tin-Hungh aengx gorngv oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix yiem mbuo mbu'ndongx maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo mangc Matv^taai Sou, Matv^taai Sou 18 zaang 20 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv, Weic zuqc maiv gunv yiem haaix norm dorngx, maaih i buo laanh mienh dengv yie nyei mbuox gapv zunv, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Aengx doqc nzunc oc. Weic zuqc maiv gunv yiem haaix norm dorngx maaih i buo laanh mienh dengv yie nyei mbuox gapv zunv, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv meih yiem ndau wuov Janx-Taiv deic-bung, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Laauv, yiem Meiv Guoqv fai yiem Zong Guoqv, maiv gunv mbuo yiem ndiev mungv, yiem ndiev laangz, fai bingx jienv ndiev lomc, i dauh buo dauh gapv zunv daux gaux, gapv zunv zoux leiz-baaix, gapv zunv jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv hnangv haaix nor, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Naaiv se kuv fienx, naaiv se Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh laengz oix caux meih yiem, oix caux yie yiem. Liuz mbuo za'gengh buatc Tin-Hungh caux mbuo yiem, se gorngv mbuo sienx, za'gengh zien haic nyei. Se gorngv i ziex dauh gapv zunv jouh yaac daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh, Tin-Hungh zungv muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh zungv korv-lienh yaac njoux mbuo nyei maengc. Se gorngv meih nyiemc zuiz yiem lomc, yiem mungv fai yiem haaix gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, nyiemc zuiz goiv hnyouv sienx Yesu, Tin-Hungh muangx haiz meih nyei waac. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih benx maiv gaengh sienx nyei mienh, liuz meih muangx naaiv deix kuv fienx, muangx haiz liuz haiz oix goiv hnyouv sienx Yesu, meih gueic njiec yiem meih nyei dorngx, koi meih nyei hnyouv daux gaux, Ziouv yaac muangx haiz meih daux gaux nyei waac. Ziouv yaac oix njoux meih, Ziouv yaac oix tengx meih, yaac oix korv-lienh meih. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, mienh muoz-doic aac. Se gorngv meih sienx, meih zipv, meih duqv zipv meih nyei fuqv. Tin-Hungh oix korv-lienh, oix ceix fuqv meih. Maiv daan naaic, mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo aengx nzuonx daaih yiem da'nyeic Ko^lin^to, Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh laengz, Tin-Hungh oix zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv oix bun mbuo mingh sinx mienv, maiv oix bun mbuo mingh zipv mienv, weic zuqc mienv maiv haih zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Mienv maiv haih tengx mbuo, mienv maiv haih njoux mbuo, kungx hoic mbuo hnangv. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Meih a'hneiv bun Tin-Hungh zoux meih nyei Tin-Hungh fai? Meih laengz nyiemc Tin-Hungh zoux meih nyei Tin-Hungh fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv daan Tin-Hungh zoux mbuo nyei Tin-Hungh hnangv. Yiem 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix zoux meih mbuo nyei Die. Tin-Hungh yaac oix zoux mbuo nyei Die, zoux mbuo nyei Die, zoux mbuo nyei domh mienh. Mbuo yaac zoux ninh nyei baeqc fingx, yaac zoux ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix dauh dongh yiem naaiv baamh gen siouc kouv ga'naanh, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, fai buangh zuqc ndortv naanc, benx fu'jueiv ndortv naanc, fai benx guh hanh dorn fai guh hanh zieqv, dongh maiv maaih domh mienh goux mangc mbuo. Mv baac haaix dauh dongh buangh deix naaiv deix jauv liuz, ninh mbuo goiv hnyouv daaih nzuonx sienx Yesu, zipv Yesu bieqc daaih benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, wuov laanh mienh fai wuov dauh fu'jueiv ndortv naanc fai wuov dauh fu'jueiv dongh maiv maaih domh mienh dorh, se gorngv ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv sienx Yesu liuz, ninh mbuo hnangv nor maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Die, maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Die. Weic naaiv wuov laanh mienh ziouc duqv nzoih dongh ninh mbuo qiemx nyei. Ninh mbuo maiv dangx, weic zuqc ninh mbuo maaih zien die zien die dongh hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo. Cingx daaih bun wuov laanh mienh, wuov dauh fu'jueiv hlo faaux daaih, maaih wuonh zaang, maaih longx nyei nyungc zeiv, benx kuv mienh duqv, benx longx nyei fu'jueiv, haih zoux kuv sic, haih benx longx haic nyei yietc dauh domh mienh. Mienh muoz-doic, naaiv se zien haic nyei. Mbuo buatc taux ih jaax hnoi nyei fu'jueiv ndortv naanc camv, domh mienh maiv longc guangc fu'jueiv. M'deix fu'jueiv ninh mbuo mingh yiem ganh norm dorngx, yiem sienx Tin-Hungh nyei biauv nyei dorngx, ninh mbuo hlo faaux daaih, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. M'deix fu'jueiv bieqc hnyouv, ninh mbuo haiz haaix jangx ninh mbuo mv dangx. Maiv gunv ninh mbuo maiv maaih domh mienh, dongh yiem baamh gen nyei domh mienh dorh ninh mbuo, mv baac ninh mbuo hiuv gorngv maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei domh mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zien haic, zien haic nyei, dongh mbuo duqv buatc taux. Weic naaiv, mbuo se dongh Tin-Hungh nyei singx dinc, dongh oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei zien leiz, oix zuqc sienx dongh Tin-Hungh laengz nyei waac. Liuz Ging-Sou yaac kuinx mbuo, da'nyeic daaih Tin-Hungh yaac kuinx mbuo oix zuqc zoux nyei buonc. Tin-Hungh kuinx nyei waac yiem 17 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv Ziouv gorngv, meih mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc cuotv daaih. Ziouv kuinx nyei se hnangv nor, meih mbuo yiem ninh mbuo nyei mbu'ndongx oix zuqc cuotv daaih. Oix zuqc yiem maiv sienx nyei mienh cuotv daaih. Oix zuqc yiem caux maiv sienx nyei mienh bun nqoi. Oix zuqc caux ninh mbuo bun nqoi. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maiv dungx muoqv maaih uix nyei ga'naaiv. Yie ziouc zipv meih mbuo aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se lengc jeiv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, yaac maiv daan weic I^saa^laa^en hnangv. Naaiv yaac fih hnangv nyei gorngv taux sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc bun nqoi caux maiv sienx nyei mienh. Oix zuqc maiv zoux hnangv maiv sienx nyei mienh. Oix zuqc caeqv nqoi mbuo zoux nyei sic oix zuqc cing-coqv. Oix zuqc maiv hnangv dongh loz-hnoi mbuo nyei maengc. Oix zuqc bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo zoux nyei sic bun nqoi, mbuo nyei siang-maengc, mbuo nyei sienx Ziouv nyei jauv, mbuo nyei sienx fim maiv hnangv loz. Mbuo zoux nyei sic maiv hnangv loz. Haaix nyungc dongh bun mbuo maaih uix, mbuo zuqc simv nqoi. Haaix nyungc dongh bun mbuo maiv haih cing-nzengc fai maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zuqc simv nqoi, maiv muoqv, maiv mingh corc naaiv deix jauv, fai mingh la'nyauv taux naaiv deix jauv. Ko^lo^si da'3 zaang da'6 mingh taux da'10 yiemc, Ging-Sou gorngv, Ko^lo^si da'3 zaang da'6 mingh taux da'10 yiemc, Laaix naaiv deix sic Tin-Hungh oix bun maiv muangx ninh nyei waac wuov deix zuqc ninh nouz jienv. Zinh ndaangc meih mbuo yaac hnangv naaiv nor zoux, dongh meih mbuo bun naaiv nyungc sic gunv meih mbuo wuov zanc. Mv baac ih zanc meih mbuo oix zuqc guangc naaiv deix yietc zungv sic. Maiv dungx nouz mienh, qiex jiez nzorng mienh. Maiv dungx gorngv doqc mienh fai longc meih mbuo nyei nzuih gorngv haaix nyungc waac-cou. Laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc nyei zoux nyei sic, aengx duqv siang-maengc. Naaiv nyungc siang-maengc zeiz maanc muotc nyei Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang nyei, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv, weic bun meih mbuo haih hiuv nzengc ninh ganh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, oix zuqc guangc loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic, aengx duqv siang-maengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh fai dongh mbuo zoux Tin-Hungh nyei singx dinc, oix zuqc zoux nyei buonc. Ziouv kuinx mbuo oix zuqc haaix nor? Yiem maiv sienx nyei mienh cuotv daaih, oix zuqc caux maiv sienx nyei mienh bun nqoi. Naaiv maaih se dongh naaiv. Aengx maaih ziex norm dorngx yiem Ging-Sou duqv gorngv taux oix zuqc hnangv haaix nor bun Singx Lingh dorh, fai bun mbuo hingh jiex mbuo nyei aapv eix hnangv haaix. Mv baac yie zorqv daaih naaiv deix i ziex norm dorngx se dengv jienv bun mbuo bieqc hnyouv gorngv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo hiuv gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor biaux nqoi, hnangv haaix nor simv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se Tin-Hungh oix dongh sienx Ziouv nyei mienh hiuv duqv dingc gorngv mbuo se benx Tin-Hungh nyei singx dinc, dongh maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem, Tin-Hungh nyei cing-nzengc caux mbuo yiem. Dieh nzunc aengx oix gorngv gauh muonc deix daaih naaiv, taux Tin-Hungh nyei singx dinc oix zuqc hnangv haaix nor cing-nzengc. Mv baac ih hnoi nyei se oix bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh laengz waac, Tin-Hungh oix caux mbuo yiem. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, Tin-Hungh caux mbuo muangx haiz mbuo jouh Tin-Hungh nyei waac. Mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, benx ninh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic, meih sienx nyei fai? Gorngv meih dongh sienx ninh nyei mienh benx ninh nyei naamh nyouz, maaih eix leiz taux Yesu aengx daaih, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei guoqv fai tin-dorngh benx mbuo nyei buonc. Mbuo duqv nzuonx mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, duqv nzipc Tin-Hungh nyei buonc weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh yaac tengx mbuo. Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen buangh nyei haaix nyungc, tov Ziouv nqaeqv jienv mv dungx bun mbuo haih maaih uix weic zuqc mbuo zoux nyei jauv. Daaux nzuonx bun Tin-Hungh ganh duqv zipv njang-laangc yaac tengx mbuo. Yie oix setv mueiz yiem da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'9 yiemc gorngv, Gauh camv jiex maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nyei sin, mbuo oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Maiv gunv mbuo oix yiem naaiv seix zaangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nyei sin. Naaiv se Baulo se diex jiex daaih mbuo duqv gorngv taux naaiv. Mbuo daic mingh mbuo duqv tin-dorngh nyei sin, mv baac caux mv gaengh daic yiem naaiv baamh gen mbuo maaih baamh gen nyei sin. Baulo nyei eix leiz, ninh nyei mbaeqc, ninh nyei mouz deic, Maiv gunv ninh daic fai ziangh jienv, ninh oix haaix nor? Zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, naaiv se horpc zuqc benx mbuo nyei mbaeqc fih hnangv nyei, horpc zuqc benx mbuo nyei mouz deic, weic zuqc mbuo se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc, dongh maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh muangx fai Tin-Hungh caux mbuo yiem mbuo mbu'ndongx. Mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx ninh nyei naamh nyouz. Weic naaiv, maiv gunv daic fai ziangh, mbuo yaac maaih mouz deic oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Aamen nyei fai, mienh muoz-doic? Oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv Tin-Hungh longc Baulo fiev naaiv buonv da'nyeic Ko^lin^to, lengc jeiv bun sienx Ziouv nyei mienh hiuv duqv dingc ninh mbuo se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh laengz waac, Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, liuz Tin-Hungh oix njoux ninh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx yaac longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac orn mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv dingc yaac bun mbuo haih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv ih hnoi mbuo benx maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, liuz duqv haiz naaiv deix zien leiz, oix sienx Yesu, oix zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, oix bun Tin-Hungh caux meih yiem, oix bun Tin-Hungh yiem meih nyei hnyouv, yiem meih nyei maengc. Hnangv naaic meih oix daux gaux, meih gunv daux gaux yiem meih hnyouv, gunv nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh tengx meih, koi meih hnyouv, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh ganh oix bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, weic zuqc naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Ziouv Tin-Hungh ganh paaiv daaih nyei Singx Lingh oix zoux gong, oix caux mbuo zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo nyiemc zipv ninh benx mbuo nyei Njoux Ziouv, ninh yaac yietc liuz caux mbuo yiem. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Maaih haaix dauh dongh oix goiv hnyouv sienx Yesu nor, gunv caux yie daux gaux orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo muangx haiz naaiv deix zien leiz, naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh tengx dongh ih hnoi muangx haiz liuz nyei mienh muoz-doic. Se gorngv ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor, Ziouv aac, tov meih tengx ninh mbuo hiuv dingc, yaac bun ninh mbuo nyei maengc za'gengh benx Tin-Hungh nyei singx dinc, dongh sienx yaac zipv Tin-Hungh laengz nyei waac, hiuv duqv dingc taux Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Liuz Ziouv aac, tengx ninh mbuo haih caeqv cuotv daaih bun nqoi dongh ninh mbuo nyei maengc maaih qaqv haih zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac, haih bun loz-maengc daic mingh, bun siang-ziangh maengc ziangh jienv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Liuz yaac jangx taux dongh ih hnoi, dongh maiv gaengh muangx haiz, maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh muoz, dongh ih hnoi ninh mbuo goiv hnyouv sienx meih nyei mienh. Ziouv aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov Ziouv zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Haaix dauh ih hnoi laengz nyiemc Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tov Ziouv korv-lienh guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, yaac nzaaux nzengc ninh mbuo, bun Singx Lingh bieqc daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Naaiv se Ziouv nyei Ging-Sou waac. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv Ziouv nyei Ging-Sou, ceix fuqv Ziouv nyei zien leiz, bun muangx nyei mienh haih sienx wuonv yaac haih hlo faaux yiem sienx fim. Ziouv aac, yie laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic orqc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix zien leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc. Maaih baengh orn. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn. Shalom. Mbuo maaih dauh yietc liuz henv haic nyei hungh, dongh Zaangc Diex Tin-Hungh, yiem gu'nguaaz haiz tin-dorngh. Ninh maaih domh en, maaih domh njang-laangc nyei lingc, gunv tin-guoqv baamh gen, yaac zoux lungh ndiev maanc hungh. Tin-Hungh zien dongh yietc liuz ziangh maengc nyei gorn, ziangh maengc gorn yuonx, yungz mbuo lingh wuonh yietc liuz duqv miev taux naaiv baamh gen, tengx mbuo baamh mienh teix zuiz. Giduc Yesu oix zuqc siev maengc weic mbuo, liouc ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, maiv mbuo nyei maengc nzuonx daaih. Tin-Hungh nyei en naaiv za'gengh hlo haic. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic baamh mienh. Ninh za'gengh korv-lienh mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ninh cingx daaih zuqc bun ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu, njiec taux naaiv baamh gen, tengx mbuo baamh mienh teix zuiz. Giduc Yesu oix zuqc siev maengc weic mbuo, liouc ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, maiv mbuo nyei maengc nzuonx daaih, tov bun maanc mienh haiz Yesu nyei en. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776。